Aji bi Isor laga biswasi manu sob ke Krista Jisu nam de swagat kuri ase. Aro ami aji apni khan opor de Isor laga kotha ekta khata para anibole thaka toh hoishe koile, yate ami khan life toh ekta rasta he ase, only one way he ase. Ami khan bishi manu bhabi ase, bishi jaga ase, bishi rasta ase koina ami khan la nijor laga rasta te bishi bhag toh ami khan berai thaka nishina ami khan dikhi ase. Yate ami ekta apni khan opor te kobole thaka toh hoishe koile, prodigal son laga etu khisa toh, etu Bible toh ami khan bhal para puri kena saishe koile toh, tate ami khan bishi dangor sawal ami khan yate hudibo, ami khan nijor hudibole lagia toh hoishe koile toh, tai laga life te etu chutu bacha toh hoishe koile toh, share ki baba para pabole thakishe, etu khan sob loi kena tai laga nijor dunia te thakibo koi kena polai kena jaishe ghor para. Hoilebi tai laga poisa aro tai laga energy, fame khan sob piche te harai jai piche te, etu tai laga luxury life thaka toh pura khatam hoi jaise. Etu piche te tai laga sathi khan para bi tai logote aro chari bole hoi jaise. Etu nishina last te tai ki hoise? Tai last te upai nathaka karne, itya toh ami no option, ami life karne, survive kuribo karne eku upai nai koi kena tai la papa aro yat ahi kena tai la papa ghor te jabole tai decide kurishe. Hoilebi ami papa laga ghor te jaile bi, itya toh tai la bacha nishina ami ke nolobo. Etu karne just tai kam kuribo dile bi, etu bi bishi khushi ase koi kena tai decide kuri kena tai la papa logote aro wapas ja toh ami khan dikhi ase. Etu nishina ami khan dunia te kot beraile bi, kot te jaile bi, ami khan laga own world te kam kuri thakile bi, ami khan la destiny te hoishe koile toh ki ase? Isor logote ek din te ahibo de. Isor logote ek din toh ahibo ami khan. Ami khan laga rasta kote beraise, etu jaga te he ami khan judge kuribole ase. Yate ami khan ekta Bible verse apni khan opor te kobole thaka toh hoishe koile, Gospel of John chapter 14 verse 6 te koa nishina, "I am the way and the truth and the life. No one come to the Father except through me." Jivan ase, tai toh rasta ase, tai toh hosa ase koina koa nishina. Ami khan kote beraile bi, ki ami khan kam kuri thakile bi, ek din toh ami khan la life toh Isor logote khara kuribole ase de. Biswasi manu khan, etu khara kura time te apni ke Isor para ki kobole ase jane? Apni Isor para kobole thaka toh hoile toh, ami apni ke najane, jai jabi koi kena ami khan ke etu time te he ami khan la kam toh ki ase tate para he janibo de. Etu karne ami khan sob manu, ami khan la rasta toh ki ase koile, Isor he ase koi kena, Isor logote rasta banai kena, jivan toh thakibo koi kena, apni khan opor te ami etu short message apni khan ke koi di ase. God bless you all.